Dimapur ekla laga scrap dealers khan hodai moina 15 pra 18 tons nishina plastic bottles jama kuribole pare koi kena city laga scrap dealer ekjon pra Monday din Hornbill TV ke janai dishe. Nagaland te plastic saman aro loha khan toh bishi bhag loha dina wala ke bikai de aro etu opor te tai khan pra jama kura saman khan toh alag jaga te pathai de koi kena jani paishe. Etu laga opor te ekta report sabo. Hornbill TV khan aji yate Burma Camp area te ahi kena ase. Moi la background te dikha nishina yate pura plastic bottle jama kura la dikhi pai ase. Etu khan toh ki la ase koile toh moikhan viewers khan ke janai dibole mon ja toh apni la aru moi la ghor te aha nishina loha tina khan collect kuribole aha nishina. Tahan la bi business alag alag ase. Kunba plastic ekta te kure, kunba metal ekta te kure. Yate itya moikhan thaka jaga te tahan plastic bottle lo te deal kura laga dikhi pai ase. Ahibi etu manager lo te hudibo, tahan etu segregate kina segregate kure, kote lui jai aru ki kure, etu khan la detail hudibo. Etu apni kiman saal yate kam kuri ase? Yate 4 saal hoise. 4 saal. Aru etu hapta te nohoile bi moina te kiman jama kuri loi etu plastic bottle khan toh? Moina te komti komti hoise koile bi 15, 18 ton hoi jai. 15, 18 tons hoi jai. Hoi, etu to moi bundle koribo, bundle kori kena moi etu Delhi bikai dai. Hoi, Delhi pathai dai. Aru etu loha khan toh kote jai? Loha to etu Khatkhati te di dai. Khatkhati te jai. To etu ekta bundle te etu kiman kg ase? Ekta bundle te 110 bi hoi, 115, 120 eneka hoi jai. Hoi, kg. To etu tohan ena kura toh phatai de, to hapta hapta te phatai de? Hapta hapta pathai de. To etu bishi bhag to apni khan etu ja to ghor ghor pra uthai na ane na? Moi khan to etu to wholesale para loi thake. Wholesale para loi thake, manu khan to ghor ghor para ani kena dukan te kini kina ani kena jama kore, dukan para to moi khan aro manu pathai kena, etu moi khan to packing kori kena ani kena, etu to chapta kori kena aro moi khan thik thak collect kori kena, etu aro transport para gari loi kena, moi khan to load kori kena pathai de. To etu business te kuri kena apni humai kena, etu apni la profit kiman hoi? Profit to poila to thakisile, etia to competition market, aro GST, PST lagai kena, etia to kiman to, iman to profit. Ini roughly kiman moina te kumti ase buli kiman loi? Moina te besi to besi 35 eneka ulabo. 35,000. Hoi, sob milai kena dise kena. Apni khan to khali etu plastic lai kure na? Hoi, moi khan plastic pani bottle etu khani kore. To aru etu tahan etu phatai di kena tahan etu recycle kuribole loi jai? Na, etu to moi khan kobo na pare. Tai khan to kinaka kore etu to kobo na pare. Ama khan bi tate para poisa loi loi, poisa loi kena moi khan ete para saman pathai de. To etu khan laga te aru apni khan etu jama kura la te sal sal pura etu continuous etu kam kuri Etu to sal sal ama khan kuri thake. Aru etu waste tu dikha tu tahan etu jama kuri na thaka tu apni khan etu alag alag bottle alag alag nohoi na sob ekelog kure? Nai, nai, quality, quality kore ama khan. Quality, quality. To kina quality kina ase? Green alag kori de, white alag kori de, aru etu MC bottle khan dhakna thaka to etu khan khuli de, ring khan kati de, enaka kore. Aru etu beer la can khan bi kure na nokore? Beer can bi kore. Etu chapta kori kena etu bi Delhi pathai de moi khan. Bi Delhi pathai. To plastic bottle aru beer can khan to sob Delhi pathai etu khan. To by road pathai na? By road matlab? Nai, gari para pathai na? Gari para pathai de moi khan. To etu te bi tohan etu cost tu kiman hoi? Gari phata laga transportation laga. Etu to 3 lakh bi ulai. Hoi, 3 lakh. Ekta gari te? Hoi, ekta gari te 3 lakh 50, 40. Hoi, enaka phelai. To apna na to phela laga cost laga aru profit tu kiman, tahan kiman ba lui lui etu bundle ekta tu tate thaka manu? Ekta bundle nohoi, kg hisab te loi taikhan. Kg hisab te koa, kg. Hoi. Kiman loi? Oh, margin, market hisab te loi. Taikhan Icha margin kinaka rate thake, enaka hisab te loi. To icha margin tu kinaka ase etu laga te? Etu laga, etu to margin Delhi koi ase 33. 33 rupees per kg. Hoi, kg te. To pura truck load te kiman total kiman kg jai? Apna 15,000, 16,000 enaka jabo. 15, 16,000 kg ena jai ekta truck load te. Hoi, ete to margin ulabo apna 4 lakh 50, 4 lakh 60, 4 lakh 40 enaka ulabo. To eta plastic bottle to market te manu la hat para lue la to kiman kg te kiman ase etu? Moi khan to dokan dokan para loi, etu manu hat para na loi, dokan dokan para loa to ama khan ete to loi ase 20 kg te. Kg te 20. Kg te 20, manu pathai kina, manu ke packing koribole hajira manu ke kg hisab te di thake. To etu 2 taka athana. Hoi, 1 kg te 2 taka athana manu ke kam kora laga ke di thake. gari maintenance DI para 1 taka bhara minus hobo. To apnar 20 aro 2 taka 8 ana, 22 8 ana, aro 1 taka, 23 8 ana giri jai. Ete kam kora manu khan ke di thake, etu bundle kora to 1 kg te 2 taka. To 25 8 ana. Apnar transporter di thakibo 5 taka kg te. To apnar 30, 31 giri jai. Aro Delhi patha to tai khan poisa para ama khan ke poisa di thake na. To tai khan to lakh te 3000 kati loi. 1 lakh te 3000 kati lobo. Tate to apni la loss to nai to na? Loss to nai iman. Aro kunba kunba time te to loss hoi thake. Season, season hisab te. Season, season hisab te. Ete thanda season ase, ete to loss to iman na hobo. Gorom season te to loss hoi jai. Thik ase, thank you. Rate girise kole loss hoi. To ija huna nishina, etu malik pra koa nishina, tahan etu plastic bottle khan to machine di compress kuri kena tahan daily phatai de kuishe. Aro monthly de tahan kumti ase koile bi 30 to 35,000 ena to kamai loi kuishe. To etu nishina mohan India de bi one of the highest growing scrap dealers khan to one of the highest growing industry ase koina bi jani pai ase. Etu nishina mohan laga etu landfill de mohan plastic bottles khan to kiman ahi ase, etu apni khan bi dikhi pai ase. Etu environment karne bi bia ase, aro factory khan de phatai kena tahan etu ki kure, etu to tahan bi etu to complete information to dia nai. Hoile bi mohan etu jani pa, etu another aspect mohan la viewers ke kobole mon ja to tahan bishi bhag malik khan, enka scrap dealer khan, loha tina malik khan bishi bhag to tahan non local hi thake. Aro bishi bhag pra tahan info koa la hisab pra to Bihari aro West Bengal pra aha la bishi jani pai ase. Etu nishina tahan etu la potential tahan iman sal mohan dikha nishina etu la business te iman sal thaki kena ase. Tahan tu hoile tu etu la business te tahan etu contribute kuri kena etu la environment te bi ek kisam tu contribute kuri ase. Hoile bi etu la upor te mohan Hornbill TV pra mohan la viewers ke janai dibole mon ja tu etu bi ekta profitable business nishina dikhi pai ase. Hoile bi mohan Naga manu khan bishi bhag tu etu la business te najao tu maybe it doesn't sound so glamorous, etu pra najai hobola. Hoile bi etu la upor te tahan business aspect te saishe koile bi etu bi ekta profitable business ekta dikhi pai ase. Itya karne imani ase, moi Rebecca reporter with camera person Wong for Hornbill TV.